si viš, hoćemo li? Dobro je, Duje, nije priša, ajde. Može. Ja sam rođen tu na jugu, u lipoti sunca i mora. Ja sam rođen tu brela, di mi sviće sritna zora. Dođi u brela, di se vali, ingolaju. Vozit ću te malom barkom, vozit ću te našem raju. Joj, sad smo se nasvirali. Duje, čujem da imaš izložbu, a? Je, dida, za koji dan, možeš doći? Joj, Duje, nemoj ga zvat, onda uvijek da fura onu ekipu pa sve popiju. Ma koga to, samo svoje povedu, šta je te? Da, tamo svoje. Kog sam zvao? Branko, malo... Vazija. Andy. Da, Andy. A ne, Andy nije mogo. Bio u bolnici, je? Ne znam više. Vida, uvijek je isto, sve popijete, onda drugi koji dođu gledati izložbu, onda oni nemaju što za popiti, a vi ne gledate izložbu. Kak se zvala zadnja izložba? Luka, ne pizdi, pusti čovjeka na miru, dolaziš ti, dolazi on, svi će doći. Molim te. A će on doći, ja neću. Za izložbu, šta bi ti popio? Za šta si? Za vino? Za pivu? Za rakiju!